Ou te faasilasila atu ua amataina nei le sauniga aloaia faale-Malo mo le faatautoina o le Afioga i le Loia Sili. Le pule mamana e, e te tumalo i atunuu, e te tai matalii i le pule, ua e faagafoa lamalama, ma e faasua ao e toto. Ua e lolou ifo lou mataisau, ma e suati le ola. Le Alii e, ua o matou le utufia, ua taumasuasua. Tulouna oe le Atua e faavavau. Matou te foai faatulou le paia o le Maota ma le Tupua. Maota e afio ai Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo. A o Maota i Niniva ma Punialavaa. E afifio ai le Falefia o Alii ma le Maopu. E afio ai le Gataiala, alaalatai ai le Nofoa ma le Tuanofoa, mamalu ia te oe Saleupolu. Vaeatu le faautautaga i lau Susuga Tuisamau. Paia ai ma mapuepuea le Maota lenei, aua le afio, susu lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Susuga Reverend Dr. Latu Latai. E afio lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga i le Tama a Aiga ma lau Masiofo. E afio le Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia. E afio le Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Palemia, lau Susuga Laaulialemalietoa. Susu mai Afioga i Sui Palemia, afifio mai le paia o le Kapeneta, e faapea foi le afifio mai o Minisita Lagolago. E afio mai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, le paia i le mamalu o le Palemene, ia e faapea foi le Afioga i le Faamasino Sili, e faapea foi le mamalu o alii ma tamaitai Faamasino. Paia o Samoa ua potopoto mai lava i ona ao seia oo i ona iu. Paia aua le afifio o Tama ma o latou Aiga, o Aiga ma latou Tama. Le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Matou faatalofa atu i le tulaga aloaia. Faatalofa aloaia foi i le afio mai a le Afioga ia Mauga o le ua tusi aao i ai lenei aso ma Tagaloa Tusi i le faamoemoe o lenei aso. Paia o ona aiga, le tapuaiga aua Alalagafa ma le Nofo ma le nofo ituaiga ia Sa Eseese ia te oe Falealili, afifio mai, talo mai aao i lenei taeao fou. I ai lea o le matou taofiga, tatou mua mai i Matautu Sa i lenei aso, ona ou tapa ai lea o lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga i le Fomai, faifeau, susuga i le Faafeagaiga Taulagi aua Salevalasi ma Alosina, aua le taitaiga o le tatou sauniga lotu i lenei taeao. Lau susuga Lotu. Ou te muai ofo alofa atu i le paia o Samoa ua sasao nei, aua lenei faamoemoe taua, lenei sauniga mamalu, faatautoina ai le Afioga i le Tamaitai Loia Sili a le Malo, Afioga ia Mauga Precious Chang. Lea ou te valaau atu ai i lo outou mamalu, ina ia tuufaatasi o tatou loto, o tatou agaga, tatou ave le tapuaiga i le Atua. Se i o tatou tapuai i le Atua. Se i o tatou tatalo mo Lona Agaga Paia, Ia tatou ifo ma tatalo. Le Atua Silisili Ese, matou te faanaunau atu i lau afio, afio maia e ala i lou Agaga Paia, e toia i matou uma nei, ina ia o matou faia ai lenei sauniga i le ava ma le migao e tatau ai, ma ia faasilisiliina ai pea lou lava viiga, ona o Iesu ua matou tatalo atu ai nei. Amene. O nai mafaufauga faaleagaga e limataitaiina ai i tatou i le faamoemoe o lenei sauniga mamalu. Ou te fia faitauina upu mai le Afioga Paia a le Atua. Faasinoga a le Tusi Faitau Aso i lenei aso, o le Tusi a Ruta i lona mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 19, faagata mai i le fuaiupu e 16 i lona mataupu e 2. O le a ou le faitauina faitauga atoa, o le a ou faitauina o nai fuaiupu, fuaiupu e 10 seia oo i le fuaiupu e 12. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Atua. Ona faapau ai lea o ia, ua ifo toele, ua fai atu ia te ia, Se a le mea ua e alofa mai ai ia te au, ma e silasila mai ai ia te au, o au foi le tagata ese? Ua tali mai Poasa, ua fai mai ia te ia, Ua uma ona faaali mai ia te au mea uma ua e faia i le tinā, ma le nuu na fanau ai oe, a ua e sau i le nuu e te le i iloa anamua. Ia totogi le Alii i lau galuega, ia tuuina mai ia te oe se taui tele mai le Alii le Atua o Isaraelu, ua e sau e faatuatua i lalo o ona apaau. Faamanuia mai le Atua, faitauina o ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. O ananafi na amata ai faitauga o le au faitau Tusi Paia a le lalolagi i le tusi lenei o Ruta. Tasi o tusi taua o le Tusi Paia, aemaise i le faasologa o tusi o le Feagaiga Tuai. Tusi ua faaigoaina i se tinā na ia faia se mea uiga ese. Lua lava tusi o le Tusi Paia e faaigoa i tinā. O le tusi o Eseta ma le tusi lenei o Ruta. Tinā loto tele, tinā na tu matila, mea na la faia i le talafaasolopito o Isaraelu. Most books in the Bible were written by men and named after men. Ruth is one of only two books in the Bible that are named after women, the book of Esther and the book of Ruth. Two great women, courageous figures who stood out during times when the people of God needed leaders who they could look up to. A o le mea e tulaga ese ai Ruta, e le gata o le mea na ia faia, a o lona tagata ma lona tulaga, o le fafine o nuu ese, a widow, a foreigner, a Moabite woman, o le Moapi, o tagata sa vaai maulalo ma faasiusiu mata i ai i Isaraelu, a o lea ua na faia se aoaoga sili i le uiga o le alofa moni le uiga o le faamaoni, loyalty, ma le loto mau, commitment. Ua na tuua ai lona aiga ma lona nuu, ae ua faatasi ma Naomi e tausi le tinā ua leai sona faamoemoe. O le tusi ia Ruta, e sosoo ma le tusi o Faamasino. O lo o faamauina ai pulega faafaamasino sa taitaiina ai Isaraelu. Vaitau o le ola femoumouai o le nuu, le lē faamaoni ma le lē tumau o taitai o le nuu. A o i tonu lea e tupu ai le tala lea, le mea na faia e lenei tinā. O le mea moni, ua aoai mai fafo Isaraelu. Le fafine nuu ese, ua na aoaoina le nuu o le Atua i le finagalo o le Atua. The extraordinary thing about what Ruth did was that she didn't have to do what she did. She had no more obligation to Naomi, her mother-in-law. But she did it because of her loyalty and her commitment to the mother of her husband. Uiga lea o upu a Poasa lea sa ou faitauina nei. O le tali a Poasa i le fesili a Ruta pe aisea ua agalelei ai ia te ia. Tali Poasa, Ruta, ua uma ona faaali mai ia te au mea uma ua e faia i le tinā, ma le nuu na fanau ai oe, a ua e sau i le nuu e te le i iloa anamua, ia totogi le Alii i lau galuega. Ia tuuina mai ia te oe se taui tele mai le Alii le Atua o Isaraelu, ua e sau e faatuatua i lalo o ona apaau. Ua iloa e Poasa le mea na faia e Ruta. Poasa lea, muliai avea ma tane a Ruta. Na la fānaua o Opeta, o Opeta na fānaua Iese, Iese na fānaua Tavita, Tavita na avea ma tupu tautaua o Isaraelu, na tupuga mai ai le gafa o Iesu, le gafa na amata iā Ruta, le fafine o nuu ese, na amata i Peteleema, ae faaiu i le fanau mai o le Alo o le Atua, le Faaola o le lalolagi, i fea? I Peteleema. Tinā ma tamaitai, tele ina taotaomia leo i totonu o le Tusi Paia, tinā ua oti a latou tane, tele ina vaai maulalo i ai sosaiete o ia vaitau. Fafine o nuu ese sa le amanaiaina, a o lea ua au lo latou gafa i le faaola o le lalolagi. What an extraordinary story. A foreign woman, a widow, a Moabite, the kind of woman often frowned upon by society, yet she not only taught Israel what loyalty and commitment mean, but she became a woman whom God chose to lay the foundation for his salvation of the world. Le faamaoni ma le loto mau o Ruta na totoina ai e le Atua le fatu o lana faaolataga. Ruta e le o se Isaraelu, ae na filifilia ma faaaogaina e le Atua. O le a le uiga o lenei feau? What is the message here? The message is that God works in wonderful, yet mysterious and unexpected, surprising ways. The message is that God uses any of us for his ultimate and greater purpose. Lau Afioga Mauga Precious Chang. There you are. Lau Afioga i le Tamaitai Loia Sili, ou te manatu ua talafeauma le faitauga o le tusi faitau aso o le aso lenei mo lou tulai mai, le filifiliina ma le faaaogaina o oe o le tofiga mai le Atua. It's a calling. It's a calling from God. Ia e lototele e pei o Ruta. Ia e faamaoni ma ia e lotomau. Lotomau i le mea moni. Lotomau i le amiotonu. Faamaoni i lou tofiga. Be loyal to God only, to the law of the land, and be committed to justice for all people. Ia e alofa e pei o Ruta. Ia e loto maulalo. Ia alofa i lou atunuu, aemaise ona tagatanuu. Ma ia manuia tele lou tulai mai. And may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. And may the Lord turn his face toward you and give you his peace. Se i o tātou tatalo. Le Atua silisili ese. Le Atua mamalu ma paia lau afio. Le Atua o Malo ma atunuu, o lanu ma gagana eseese. O le Atua o le alofa, le Atua o le faamaoni. O Samoa e faavae i lau afio. O le talitonuga lea ma le folafolaga na fai o matou tuaa. O le folafolaga matou te faaauauina. Ua fai i lagi la latou folauga. Ua taooto mai i latou i tiasa, ae o lo o tu pea la latou mau. Tu matila pea la latou feau. Ia faavae i le Atua Samoa. Matou i ai lenei taeao fou. Faatumulia i matou i le agaga faafetai ma le olioli ona o lenei faamoemoe taua. O le faatautoina ma le faapaiaina o lau auauna. Faamanuia, faamanuia i lona tulai mai. Faatinoina o lenei tofi taua, ia faaoaina o ia i lou sosia ma lou tamaoaiga, i le tino, le mafaufau, ae sili le agaga. Liligi mai ou manuia i luga o Samoa, ia aualiitia e lou Agaga Paia o matou taitai, faamanuia i le ao mamalu o le Malo, faapea Sui o le Fono o Sui Tofia, faalototeleina le Palemia ma le Malo, faapea le Faamasino Sili ma le Faamasinoga a Samoa, faagaganaina Taitai o Ekalesia i lou finagalo, a ia ola manuia pea tagatanuu uma o Samoa. Faatumauina lou mamalu i luga o lenei atunuu, le Atua na maliu ai lo matou Alii Faaola o Iesu. Puipui mai, tafiesea mala, ma faitoilalo pea le agasala. O la matou tatalo lea, e ala atu ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. Na tatou faaauau i le pese o le Agaga Paia. Tatou pepese i le pese o le Agaga Paia. Thank you. ua fofoga malie le nofo alii o le Leofitunoa, aua le manavaga paia, ia a o se upu faamalosi, to matauina ai le faatautoina a le Afioga i le Tamaitai Loia Sili. Se taimi e oo atu sa matou faamatalaga, faafetai tele i lau susuga i le alii fomai, susuga i le faafeagaiga, ia mo le taitaiga o le sauniga i lenei taeao. Ina ia tusa ai ma le mataupu 41 o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa, ou te tapa ai lau Afioga i le Tamaitai Loia Sili, lau Afioga Mauga Precious Chang, ina ia e afio mai i luma nei mo le faatinoina o lau tautoga i luma o Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. Afio mai lau Afioga. Tapa lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. Lau Afioga i le Loia Sili, tuu ane lou aao taumatau i le Tusi Paia ma saunoa mai i lau tautoga. O au o Mauga Precious Chang ou te tautō atu i luma o le Atua Silisili Ese, o le a ou galue ma le faamaoni ma le alofa ma le lē faaituau i le tofiga ua tofia ai au, ma o le a ou faatinoina ou tiute uma e tusa ma Tulafono, le poto ma le malosi atoatoa ua foaina mai e le Atua ia te au e tautua ai Samoa. Ia fesoasoani mai le Atua ia te au. Ia lau tautoga Mauga. Lea ua maea le faatautoina le Afioga i le Tamaitai Loia Sili. Faafetai atu i lau Afioga i Le Ao Mamalu. O le tatou pese o le Aso Ai, faalaeiau i lenei taeao, ma te o ma Iesu i aso uma lava. Ona ou tapa ai lea pe a maea le pese, le Afioga i le Taitai o le Malo mo lana saunoaga. Manatu o le a ou le toe sueia fuifuisina o tuaoi taoto o le aso. Ae tau ia ina ou fuli le maa ma faailoa le ao o le malamalama. Sosofa laia o le lafala ma le laafa, aua o lea ua maea ona faalele lupe o le talalelei o le faaolataga, saunoa i ai le taitai o le sauniga. O lea ua sufi uluai malama o tafaipupula, ua sula foi manu o lenei taeao totoa, ina ua togo malama i mataniu feagaimaleata, Faleu ma Utuagiagi, Malaeola ma Nafoga, ma isi taeao ula e fia o le talalelei o le Atua ma Lana faaolataga o lo o faavae ai Samoa. Ina ua sao i matau le tatou viiga ma le faafetai i le Atua, faafetai ai i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Susuga Laatai Latu mo faamanuiaga faaleagaga e ala i le feau o le talalelei e pale ai i matagofie le faamoemoe i le faatautoina o le Afioga i le Tamaitai Loia Sili. Faatulou lea i le tupua ma ona tapuafanua o malae foi ma ona leo a malae. Ae muamua ona ou faatulou i le Maota o Alii o lo o afio ee ai lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. Samoa e maota ma laoa tauave, aua o Tiafau tauave lenei. E ui o maota ma laoa e afifio ai le paia ia Punialavaa i le Falefia o Alii ma le Maopu, susu ai le Gataiala, alaalatai ai le Nofoa ma le Tuanofoa ma le mamalu ia Saleupolu. Paia lava lea aua le afio malutauee o lenei taeao, Sui o le Fono a Sui Tofia ma la outou saofaiga. Le paia o le Tafatolu o le Faigamalo Tutoatasi o Samoa, aua le afio o a outou Afioga i Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta ma Minisita Lagolago. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sui usufono mamalu uma o le Fono Aoao o le Fono Faitulafono a Samoa. Afio mai lau Afioga i le Faamasino Sili, alii ma tamaitai o le Faamasinoga, tainane le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, sui o tatou Malo mai fafo, members of the Diplomatic Corps, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga uma a le Malo. Ou te faatalofa atu foi i le paia maualuga o Samoa ua potopoto, mai atugaluga seia oo i fata tuloto, aua le paia o Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Samoa ua potopoto. E le faagaloina foi le tapuaiga mau a o tatou aiga Tutuila ma Manua. Ou te faapai atu foi i le paia maualuga o Aiga ma Itu Taulagi o lau Afioga i le Tamaitai Loia Sili, aua le afio o le itumalo, aua le afio o Alalagafa ma le nofo a tulafale, faapea le tauaga eseese ia te oe Falealili. Afio mai foi le paia o le Aiga Faalagilagi aua Tuala, Sala, tainane Tevaga ma Vaifale e tausi vaatele ia Salemuliaga ma le paia o lea itu o le vai i lo outou tamaliiaga. Ae i ai le talitonuga o lea ua faaao tamalii uma i le Atua ma Lona finagalo, e i ai le aso ma le faamoemoe e saunoa i ai le Taitai o le sauniga, faamuli ma le ai i ai se tala aua paia faale-Talalelei. O upu tautino e masani ai le atunuu i ana filiga i taeao ma aso faapenei, e ui ina tele le uluniu, ae i ai lava niu o le filiga. E fili i le tai ma saili i le tuavao se agavaa Afai e mautu, ona faalilo lea o lupe o mau. Na tapa faamanuiaga e i ai le taeao lenei, aua o le faalototele e tupu ai le lototele, o le faamalosiau e tupu ai le malosi. Ou te talitonu e faapena le agaga o le taeao lenei i le faatautoina o lau Afioga i le Loia Sili fou, lau Afioga Mauga Precious Chan. O le tofiga o le Loia Sili a le Malo o lo o faataoto i totonu o le Tulafono Faavae, ma o se tofiga taua tele i le puipuiga o Tulafono ma le faafoefoeina o galuega uma a le tatou Malo e tusa ai ma ala o le Tulafono Faavae. Ua 63 tausaga o le tatou folauga o se atunuu faatemokalasi e faavae i luga o faiga faa-Palemene. Ou te talitonu o le faataua o le pule a le Tulafono, o le tatou aganuu ma le tatou talitonuga faakerisiano o lo o folau ai pea ma toafilemu ma le fetausiai. I faamaumauga ma le talafaasolopito, e 16 ia Mauga Precious Chan i latou na avea ma Loia Sili a le tatou Malo talu ona tatou tutoatasi. Avea ai lenei avanoa taua, faaleoina ai le agaga faafetai, tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, ma tama fanau uma a Samoa o e sa tofia i lenei tofiga o le Loia Sili i le tele o tausaga ua alu, aemaise ai le sa avea ma Loia Sili talu ai nei, le Afioga ia Su'a Elena Wardwell Clamp. Ua faamalo le fai o le faiva, ua faamalo tautua atunuu, ua faamalo i outou tofiga i le tele o tausaga. O fita ma atuvasa na tatou asaina e oo mai lava i le taeao lenei, i so o se vala o le tatou soifuaga tautua, ua saga faamautu mai ai ia i tatou ma le tatou augatupulaga, o le tatou tofi lenei na aumai e le Atua ma tofi e o tatou matua, ina ia tapenaina foi le auala o le poto ma le atamai, o taleni ma punaoa ua tatou tua i ai, aua le faafoefoeina o le sa folau o Samoa, ma le puipuiga o tatou tofi ina ia maua pea a tatou measina. O lea e momoli atu ai le agaga faafetai ma le agaga faamalo i lau Afioga Mauga, ona ua sii i lou aao e te tauaveina le tofiga o le Loia Sili mo lenei 3 tausaga. Ou te talitonu ua e tapena, ma ua i ai ma ua lava taoso le faafoeina o le Ofisa o le Loia Sili, e fautuaina le Malo i mataupu uma faaletulafono, taulamua i le tusia o Tulafono, atoa ai ma le fesoasoani i vaega eseese e auauna ai le Malo i mataupu faaletulafono. O le faalototele ia te au nei ma le Malo, ia sagai ane ai o le tai. Ia faatumu pea oe i Lona malamalama ma Lona filemu, o mana na o le galuega o le a tatou sagai atu i ai. Aua ne i tuua le fautua. O le manulauti a le tatou Faigamalo i le Paeaiga lenei, na tatou omai e saili le amiotonu, naunau i le alofa, ma tatou saili le filemu o Samoa i le loto maualalo. E moomia e le Malo le fautuaga i mataupu uma faaletulafono, ia malu ma ia mapo la latou anava lea, o latou faiva ia manu ma mamanu faatasi ai le manuia o Samoa ma ona tagata. O fea e fotuai mai ai ma afua mai ai ma amatamea ai Taitai o le tatou Malo. O lea e silafia lelei e le Kapeneta luitau o lo o feagai nei ma le tatou Ofisa o le Loia Sili ona o le utiuti o loia, ma avea ai ma mafuaaga le toe toloi mai tua o isi o galuega ma fautuaga faatalitali ona o le le lava o le aufaigaluega. Ua taoto nei le faaiuga a le Kapeneta ina ia toe iloilo totoa faiga faavae e toe faafoi uma mai ai loia a le Malo o lo o galulue i Matagaluega ma Faalapotopotoga uma a le Malo i totonu o le Ofisa o le Loia Sili. A mautu le anofale o le Ofisa o le Loia Sili, ou te talitonu o le a vave ma lautele le auaunaga faale-Tulafono e mafai ai ona tuuina atu i Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo le auaunaga e talafeagai ai. Mauga e le malu pea aso uma. O aso soua ma aso e taalili ai le matagi le moe. O le fautuaga, afai e lutia le tai ma taalili iiga, o le a sulu, aua ne i tafea le manene pe gape le taula i taitaiga. Ia mau pea le toovae ma tepa i le too ma tagai i le ata, aua o le faamalosiau lena i le taeao lenei, saunoa i ai le Taitai o le sauniga. O le Afioga a le Atua, aua e tatou te atuatuvale, faatuatua i le Atua, aua na te le tuulafoaiina i tatou. O le matou tatalo, ia manuia lou tulai mai e galulue faatasi ma le tatou Faigamalo, ina ia i ai le mau o le poto ma tupu tele ai lou faatuatua e avea ai galuega ma feau o le a tatou feagai ai, ma ia maua lelei lou lototele ina ia taula i le Atua le galuega. Lea ua saunoa le Taitai o le sauniga, talafeuga le Tusi Faitau Aso o le aso, e amata atu i le aso, o le a sui lou suafa ia Ruta. Ia manuia le tapuaiga a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, a outou Afioga o le Sui o le Fono a Sui Tofia faapea le Tafatolu o le Faigamalo Tutoatasi o Samoa, tainane le tapuaiga a Samoa ua potopoto. Ia manuia lou tulai mai lau Afioga Ruta Mauga Precious Chan, aemaise Samoa ua potopoto. I take this opportunity to congratulate Madam Attorney General Mauga Precious Chan on taking her oath before the Lord this morning. The opportunity to serve your country as Attorney General is indeed significant milestone. The position of the Attorney General serves with guidance and the rule of law. Your legal advice to government is pivotal because it ensures that the law is interpreted and applied correctly. This is an important requisite to upholding the law and the rule of law, safeguarding constitutional rights, and ensure that justice is administered fairly, impartially across all sectors of our country. As a representative of the state in legal matters, the Attorney General plays a crucial role in protecting public interest and in promoting legal reforms and development. Your work contributes immensely to maintain public trust in government institutions and process, which vital the stability and integrity of the states. We know your responsibility diverse, but with effective leadership and teamwork, the load becomes light and your office will deliver the expectation of our country. Cabinet and the whole government values your advice in legal matters. As guardians of the public office, it is esteemed duty to exercise care, fairness and integrity in the way to conduct services and delivery. It is our responsibility to respond to the needs of our people in accordance with the law, policy and the government. Last but not the least, I wish to acknowledge all the former Attorney Generals that have served Samoa for the last 63 years, especially Afioga Su'a Elena Wowo Clamp, faafetai lo outou tautua malo ma lo outou tautua atunuu mo Samoa. Above all, it is our fervent commitment to serve Samoa with true humility and with love. May the Lord bless you and keep you, and may his face shine on you and gracious to you. Soifua ma ia manuia. Faafetai atu saunoa. Ia, tanoa i lenei taeao i lau Afioga i le Taitai o le Malo, ia ua to le matupalapala, ia aua le tofiga ua faapena ona faatautoina ai nei le Afioga i le Tamaitai Loia Sili. Ou te manatu o le laolao taua lenei ou te tapa ai, ia, lau Afioga Mauga, ia, mo sinau saunoaga. Afio mai. Susu lau susuga i le faafeagaiga, afio lau Afioga Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, afifio Sui o le Fono a Sui Tofia ma o latou faletua, afio lau Afioga i le Alii Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, aemaise le mamalu o sui o le Palemene o Samoa. Afio lau Afioga Fofoga Fetalai, afifio Faauluuluga o Matagaluega faapea ma le mamalu o aiga, uo ma e masani. O lea ua maea ona tatou faafetaia le alofa o le Atua i lenei taeao fou. E i ai foi lou taofi e paia ma mamalu o lenei aso, o lea ua taoto o se alaoo o le a le oo i ai sau faamatalaga, aua o paia e mai le vavau e oo i le faavavau, ou te talitonu o le faleupolu o lo latou lea fatuaiga e tausi. Lau Afioga Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi, ua faaosofia le moe galuaga o lagona i lenei ituaso, ona ua atoa lio o le masina i lo taua valaauina. O lea ua tulai mai lau Afioga e faatauto lou nei tagata faatauvaa i lenei tofiga, e pei ona auai mai foi lau Afioga i le ituaso na faaulufale ai lou vaivai i le galuega faaloia. O se ituaso e lagona le fiafia, ona o lea ua ta toe feiloai foi i iu o gafa i le alofa ma le agalelei o le Atua e ala i le tautua ia Samoa. I stand today before everyone here with humility, gratitude, and a profound sense of responsibility. To be entrusted with the Office of Attorney General Samoa is not merely an appointment to a position. It is a solemn calling to serve the people of our nation with integrity and courage. I wish to express my sincere appreciation to the Honorable Prime Minister and Cabinet for the faith placed in me to assume this role. That trust I do not take lightly. It is the trust that I carry with respect and a clear understanding of the weight of responsibility that you have now entrusted upon my shoulders. The Office of Attorney General holds a unique place in our system of governance. It must be steadfast, fearless, and dependable. Today, I commit to leading with clarity, to listening with respect, and to making decisions guided not by convenience or popular opinion, but by courage and in the interest of this country. I acknowledge the judiciary, whose role is fundamental to our justice system. the Prime Minister, and the Honorable Cabinet whose leadership shapes this nation and for the next 5 years will continue to shape our country. And the public servants who work tirelessly, often behind the scenes, to ensure that the government serve our people well. To my colleagues in the Office of Attorney General, I commit to supporting and strengthening our office so that we may continue to meet the demands placed upon us and we may live up to the confidence that is expected of us. To my parents and family, I know that this decision has been hard for you. I know that you fear me taking this role. Forgive me for my stubbornness. But someone told me I had to finish what I started. So thank you for still standing by me through this stubbornness. I have taken this oath today, and I do so with the clear purpose to serve Samoa with integrity and to honor the trust that everyone here has placed in me. It is a humbling experience to be standing here with so many of you having this much faith in me. I promise you that in the next 3 years, I will try to live up to that faith. To the people who have shaped my career, the Honorable K.C. John Pike, remembered with deep gratitude and respect, previous Solicitor General of New Zealand. Kieran and Aaron, KCs, who have been friends and guide and mentors throughout my career. Ming and Brenda, who had one was my Attorney General, my first Attorney General to serve Samoa. The second was the last Attorney General for me to serve for Samoa. Each of you has left an enduring mark on my journey, and I carry your lessons with me always. I only hope that I can be half the Attorney General you both were. Soifua, soifua ma ia manuia. Ia, faafetai atu Mauga, au saunoaga. Faafetai foi le lototele. And acknowledging your parents who are here among us this morning, Mr. and Mrs. Chang. Ou te tāpā ma le faaaloalo lau susuga i le Taitai o le Sauniga, ia, mo le tatalo e faamanuia ai ma faaiu ai le tatou sauniga, ia, ona faauma atu lea o sa matou tala. Ma le faaaloalo. Si a tatou tatalo, faafoi le viiga i le Atua, faaiuina le manuia faamoemoe o lenei aso. Le Atua lo matou Tamā, matou oo mai le siui o lenei faamoemoe. Matou te talitonu ua faaiuina i le manuia. Matou te talitonu foi sa e auai i le mea nei. Matou tatalo ina ia taitai pea lau afio, faatonu folau pea lau afio i lau auauna, faapea i matou uma nei, taitai o lou Malo. Manuia Samoa, manuia le folauga a si o matou atunuu tau amata o lenei tausaga. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, i le ma le mafutaga faifaipea ma lau afio Agaga Paia e. Tumau mai lea i o matou luga, ma luga o lau fanau i le lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Iesu e na Oe o lo matou faamoemoe, le faaola o le lalolagi nei, lagi nei, ia pule pea mai seia so atunuu e olioli tele ai matou. O lea ua molia le tautasi nai le pute. Ua amia foi le atunauga aua le paia maualuga ua mapuepuea ma ua maualuga i le Maota o Alii nei. Sui foi tau i le tini i lenei taeao fou, aua le sauniga aloaia faale-Malo, lea ua maea mo le faatautoina o le Afioga i le Tamaitai Loia Sili. Foi lea o le viiga i le Atua, aua e Ia e ou lenei aso, e ui ina faamamalu mai i timuga ma le louloua, a ua aumaia e le Atua lenei laolao matagofie, ia aua lenei aso ma le faamoemoe o si o tatou atunuu ma le Malo. Matou manatu lea, ia, fai lo matou leo faatauvaa, fai ma fofoga o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, i le afifio atu o Afioga i le Sui o le Fono Sui Tofia, afio atu le Afioga i le Palemia ma le Fofoga Fetalai, le Masiofo e faapea foi ia le loaloa o le tatou Malo i lona Tafatolu, matou te faaleoina ai le agaga faafetai tele. Lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Afioga i le Fomai, lau Susuga i le Tausi Matagaluega, Latu Latai. Tusa o lenei aso ma le faamoemoe, lea ua to i manu ma faapena ona aumai fuga o aatasi, aua lenei aso ma le faamanuiaina ia, o le faalototele foi ma le faamalosiau i le upu faaleagaga, ia, aua le amataga o le folauga ma le savaliga o le tautua a le Afioga i le Tamaitai Loia Sili. Faafetai tele lau Afioga i le Fomai mo le upu folafola, ia, a o faamanuiaga ma talotaloga ina ia manuia le amataga o le tauavameaina o le tofiga o le Tamaitai Loia Sili. O le tatalo a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia, aemaise o le tatou Malo Tutoatasi, ia faapena ona utu mai pea i le lagi le tofa, aemaise o le faautaga, aemaise o le tautuaina o le afioaga o Alosina, ia e faapea foi Salevalasi ma le Faletolu ma Navai Lelepa, ia ae a Samoa, ia i le utuina o le ipuvai o le Talalelei. Manuia lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le nofo a alo, ia ae faapea foi le tausiga o le Matagaluega i le afioaga o Apia. Momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i Le Ao Mamalu, ia, mo le taitaiga o lenei aso i le faatautoina e tusa ai ma ala o le tatou Tulafono Faavae lea ua maea i lenei aso i le matagofie o le Atua. Afifio mai o Afioga i Sui o le Fono Sui Tofia, faafetai tele i lua Afioga, ia, lau Afioga i le Tama Aiga, le Susuga i le Malietoa, e faapea foi lau Afioga i le Papa, ia, faafetai tele afifio mai ma tala mai aao. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, faafetai tele, aemaise foi o le afifio mai o le paia o le Palemene ua tatou mafuta, faafetai tele le agalelei, ia, tali valaau ma le faatalau atu o le Afioga i le Palemia, se i outou afifio mai tatou mafuta. Afioga i Sui Palemia ma Kapeneta, ia, e faapea foi Minisita Lagolago, paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, faafetai tele, faafetai tele i lo outou faamaloulou mai, ia ua maualuga ai lenei aso. Paia e o Samoa, ia, ua o tatou mafuta, paia i aiga e fia o le Afioga i le Tamaitai Loia Sili ua tatou mafuta, ia te oe Lalagafa ma Lalaluonofo, ia, aemaise foi lau lau Afioga i le Talauega, ia, aemaise foi o le paia o lou aiga ma le afioaga, matou faafetai atu le afifio mai ma tala mai aao ua maualuga ai lenei aso. Ia, o le matou tatalo, faamanuia mai le Atua, ia, i toega o lenei aso ma le amataga o galuega o lenei masina, ia aualiitia pea le Atua. Lau Afioga i le Loia Sili, ua to manu i lenei aso, faapena so matou lagona. Manuia lou tulai mai, ia, aua le tauaveina o le Ofisa o le Loia Sili. A o le i faaiuina, ia, ou te, lea ua talosaga mai le Afioga i le alii o aiga, Talauega, ia, e manatu o lou laolao lenei ae le i faaiuina ma taape le tatou sauniga. Ia, ia, tulai maia. O paia ma sa ma mamalu o le taeao ma le aso. E i ai le manatu o le a le toe oo i ai se faamatalaga a Kalauega o lea ua maea ona paepaelano i le sua ma le aso. A ua tulai atu i le agaga ma le faaaloalo e faaleoina se faasolo ua tapenaina e le aiga o Mauga, aemaise foi o tina o si o matou afioaga, ia e faamatagofie atili ai lenei aso. Ae i ai le talitonuga, o nisi o tulaga o faaaloaloga ma nisi tulaga masani o le aso lenei, ia se taimi ona faailo atu lea o le nofoaga o le a faatino ai lea vaega. A o lenei itula, ia, o lea ua tapenaina e le aiga o Mauga se faasolo, ia aemaise foi o le tapuaiga le afio mai le alo o Tuatagaloa, ia ma le alii o aiga ma le afioaga ia Falealilimuli. O le paia lava lea aua le Alalagofo ma le Lagafa ma le tauaga eseese ia Falealili. Ma le agaga faaaloalo, ia, faasolo mai tatou. A o le aso e momoli atu le agaga faafetai tele. O le aso foi lenei ua lagona le upu e fai i lo matou itumalo, ua tafia Falealili fua. Manuia o tatou aso. Tanoa, ia, aemaise foi o le faautaga Talauega, ia oe o le alii o aiga. Ia e faapea foi le afio mai o Pulotu, o oe o le alo o le Tuatagaloa, ia e matagofie lava lau igoa ipu, o lea ua e aumaia malo i le taeao lenei. Ia foi lea i le Atua. Upu o le ta itumalo, i le afio o Alalagafa ma le la Nofo ma le Tauaeseese ia Falealili, ia ua mautu atu. Se taimi tatou feiloai ma laulua e pei o lau faaukaga kaloa kusi oe i lenei aso. Ia, ae o le agaga faafetai tele lea. Ia, i le paia o le valaaulia, faafetai tele lava papale. Ia, o lea ua amataina ia galuega o lenei aso, ua ta paa saunia se taumafataga. Ia, i se taimi e tuumuli atu ma afifio atu, ia, fai lea o lau taumafataga i lou ofisa, ia, aemaise foi o le toe taliu atu i le atunuu. Manu na, manu nei, ia, faapena ona tatou fusifusi i lenei aso i le agalelei o le Atua, a le a se i pue muamua se ata, ia ona tatala loa lea mo le faaulaga i lenei taeao. A Savali ma le tatou media, afifio mai se i pue se tatou ata i luma i i o Taitai o le Malo ma Afioga i le Loia Sili, ia ona tatala loa lea mo faafeiloai i le Afioga ia Mauga. Faafetai, manuia tele lenei aso ma le faaaloalo.